Wow. Oh my God. Popikao. Hey! Really is. It's great. I love it. I think people are really going to be talking about it. Idemo dalje. Oh, totally. No. They're going to be like, man, if he has that much across the lip, I wonder what else he's got going on. What does that even mean? Mislim, ljubite Zmaj. I wish that you would remove that thing, the strip of hair above your lip, Brko je zaštitni znak. because it is foolish looking and people are staring at us. Sad to od muke bacam i zaštitni znak. Sve bacim sa sebe. Svježeg sira. Jest. Eto ti sirla, brad. Svaka ti čast. Rada pravila. Pa nema take služavke za nas majstor. Da. Hvala ti, Rado. 10, čista. 10 plus. Zame sir mlijeko. To je mladi sir. Hoću i slatkoga. Donesi mi slatkoga. Razvali to, Zmaj. A meni se prinosi, meni se donosi. Wait, Sabi! You gotta be kidding me. You just ate the whole ball. Dude, are you okay? Počnemo ovaj ora na stranu. How? If I ate half that much, I'd be throwing up and crying in it. Ti znaš da ja volim kiselo pa onda slatko, to se ukiseli u meni baš ko kasiri. Wait, so you can eat anything? To me podmlađuje. Can you eat this napkin? Hang on. What can I do for you? Bo to sunce, muči me stomak. With your iron stomach? Okay, have a seat. Have you eaten anything in the past hour? Nekoga grasa na bubavi slanne, ona masna slanna pa me sjebalo. A ja kaj mati šta će jesrko, podgri mi gra. Kad ima gra, ima kupsa. Jeboti onaj gra, on ona slanna, ja. I wish to see something that will make me happy. Samo jedno srce voli, samo jednom duša boli. Sve ostalo sve laže, sve ostalo nije lažno, sve ostalo sve lažno. Sve ostalo sve lažno, sve ostalo nije lažno, sve ostalo sve lažno. Ti znaš da ja volim kiselo pa onda slatko, to se ukiseli u meni. Popikao.